Kai kai biba. So, guys, mane ngok video modak da aipé disturb na dak bí. Aipé disturb na dak bí. So guys, ngolu supak asi sasi ursuge kula, ursuge la okkom no iye namna amampa dutai la mane ursunam dok lab da kamai tu karon. So, émpila ngolu supak photo suye. Hello guys, appíng kumrík sudung ngokké anu video sopé. So, appíng kolopé good morning. Ngo silo nolum bostu ako léngkanye aipé important néko. So, kalu to ngo malo gerka kintu mal léngkan tama time pamala supak léngkanye ku kalu. So, ngok back side sém nolu kabegai dupe okkoji. So guys, so hoise, sémpé mane saat do gathila okai ge kula, sé podinangé, odokké but mirchi, édémpé lela latung line line pé. So, sé rui sé apun amang letung, bolopé. Sé kekon sosin but mirchi lela latung, sé baru ai eti oloi dudak dek din ko ikabo sé lenamé. Apun punsa adong kubo aku supak. Jihetu okum sém aiyopé complete arpé mopin mada, so émpila mane saat kídídém sin dhalai mada, so édém ua kokki kati ige kula, rengge kula édémpé mane but mirchi sut apunam bulu lela latak. Kapé idang comment kilangka. So guys, ngo supak yemna darabo dung, darab dan ge kula vlog ak bonai ta, so appíng supak daraba modung baru, brush ém sin notsu mada, ngo mingmong sin mosu mada, supak mosuye. Édé bí hoise ratipua darab dan na bí Arambati bel do. Odokké télé hoise sorkar asi biddar. Sékké sékké biddang comment kilangka. Besi ko luman lusan mabo, brush dan notsu but poi, kal do to. Finally ngo supak mingmo so mosu letak bo, so ngo supak. So guys, longko nolum Dumuhang Asar lokké video ako bika, odo mane Dumuhang Asar do mane sé pakghor sé sémpé mane yapak bom kangai. So émpila tingolokki mogabla lepotak, aiyopé momada. So odo guye nereng durla, sémpé ngolu guyem tusan latak kalu to. So hoise doka mala sékosin tusan latak kumoli adang mane aiyo burar mada. Etango aika bone mane sé okum sém yapen nama. So facility bari kang ajok botta kasin arang so tadam sin sumla do. Sé hoise, engko na? Sé hoise ribi gaseng belek belek color lok 11 kon ko pal, mane sumdo. Belek belek style lok. Tel kona ta asi kannam laganga aipé paman sun dak bí asi kanné ma agok su. Sorkar asi jukkum la dagai video to na dukpok. So silo darab danna mane dek din murdo doni mingmo kabek dungku, so mane 3 din 4 din kopé ikanga bo podong otel dak silo doni dung. Pura boriya. Tele. Kai kai biba. So, guys, mane ngok video modak da aipé disturb na dak bí. Aipé disturb na dak bí. Asari kokki deta ngo mane agom lo sa mai mulai bí hunostol dak. So, asari lok. Guys, nolum agom ako lupa nama, ngo mane notun pé Facebook page ako khulitak, page dém appíng follow binang, YouTube do kapé amin dakji, édém pé khulitak, Majuli ko Ojoy émna. So, édé Facebook page do pé gíge kula appíng follow bilang, ayang ko bilang, support lang. Jate ngo sémpé pé video ko bonai tun durla dopé. So guys, nolu kapé mane botta bottan YouTuber kídídém support la aya dakji, édém pé ngomsin ayate mane ngok channel sém supak pé subscriber bahi mada. So appíng ngok channel dopé gangge kula subscribe lek bite, Majuli ko Ojoy émna khulitak. Asijam kattoka ngemula kanma. So guys, silo to aipé doni dung émpila ngolu supak asi sasi ursuge kula sopé tella dung. So atar satar ém sin gutte eddík dungaji appídém népagam tak. Émpila mane sémpé mane tella. So guys, so kato atar kídém perla latak supak. Tulu ekdom tagom perta. So guys, ngolu supak asi sasi ursuge kula, ursuge la okkom no iye namna amampa dutai la mane ursunam dok lab da kamai tu karon. So émpila ngolu supak photo suye. So guys, kato bísin lenné takbo, lenna takbo. Supak mario panam dé baki. So guys, ngolu supak photo shoot na dak. So besi ko mote pasit gíma, place dé kérang dak, okoma den ese. So bal maripé émna bí tedla dung. Tennam post mari émna. So guys, video sé sogolok end kabo. Video sém kapé katoji appíngé like lang, comment lang, odokké share lang. Ngok channel sopé anupé gan kídé subscribe lagbilang. Ami amalo ríksulangkoi next vlog.